So, wɔ tɔ̈ studio yic ëkööl wën ke man bat. So, wek kɔc daai ëköölë, an tɔ̈ wën ke man bat, ku jɔl a DJ Yen Aliɛɛr. So, I hope wek ɣoi wek piɛth. So, ke man bat yen ke raan dhie jam, kɔ̈k kɔ̈k ye ɣer piɔ̈u. So, abï ja ker baden wu yen. So, yïn ke ba rɔt jal lueel da. Ya, ee yen wek kɔc daai, wek cak muɔ̈th ëbɛ̈n, all my fan, ɛn cath wek raan cɔl Yen Aliɛɛr, DJ Yen Aliɛɛr, të ye wek piŋ. Ɛn cɔl KK man bat, rin cɛn ba ɛn cɔl Col Gai, an panan Junub Sudan, ku an mɛnh Jonglei State, ake ka rin cï ake. Ku an cath wek raan cɔl DJ Yen Aliɛɛr, yen ka tɔ̈ live kënë ɛn, ku jɔl a Deŋ Gɔc ëköölë. Wek cak muɔ̈th, ku anhiar ba tɔ̈ kënë ɛn. I hope wek ɣoi wok apiɛth. So, Padit ba ja play. KK man bat. Nine Production. Kɔk kɔk din ë jɔk. Taŋ wɔ bil jɔk. Acïn kë dhum de kɔc, acïn kë dhum de tiŋ ë nɔ̈ɔ̈du. Acïn kë dhum de kɔc, acïn kë dhum de tiŋ ë nɔ̈ɔ̈du. Acïn kë dhum de tiŋ ë nɔ̈ɔ̈du. Acïn kë dhum de tiŋ ë nɔ̈ɔ̈du. Eli yï kak aca ca yök, tɔŋ tiŋ ë nɛn ma tiŋ jɔl ë Makuei. Biɔŋ ca lec pandït ë Lual. Majöŋ Wok, wai ke Majöŋ Wok, wok kur ba bɛ̈ɛ̈u dan piɔ̈u, Kuɔl Majöŋ Wok, wai ke Majöŋ Wok, dan miäk dur na thɔn, wok kur ba bɛ̈ɛ̈u dan, wai ke Majöŋ Wok, miäk dur na thɔn. So wek kɔc daai ye kööl an tɔ̈ wën ke Manabat, ke Manabat ë pan ë Junub. So ku yen atɔ̈ live ye kööl Ajaguɔk Media Production. So ku wek kɔc daai, aca le we wën within 10 minutes, kam tɔ̈ ka bɛ̈n live wën ke Manabat. Ke Manabat nɛŋ dhamandan cï wo live video call looi. So ke yen ë mec ë tɔ̈ Nairobi. So acak wo ye piɛth. So ku bak lɔk luɛl ke piny tën, but I hope we wo ke piɛth. So ke ye köölë, aca nhiaar bï bɛ̈n. So aca cɔl pan Nairobi bï bɛ̈n. Aca lɛ we wan dhaman corona. So bï wo kɔc abuk lo entertain ɣööt yic, we buk yök we gɛ̈t we nyin. So DJ yen cï kënë alɔ̈ɔ̈m, ku yen Aliɛr akën kɔc juëc dɔc tïŋ. So ye piŋ rin abac diɛɛr yic. So ke yen acï ke cï cɔl ye köölë, diɛɛr abï ke guur live live. So acïn kë bï bɛ play speaker yuel ŋö. So ke kën yïn ke Manabat, yïn cï piŋ midun ke ke Manabat, ye muɔny juɔ̈r ŋö, ye Door, ye Jiëëŋ, so ye Padaŋ, ye Barkazal, wala ye mɛnh Jɔŋlei, ke yen akuc kɔc juëc. Rin ke ke Manabat, ye guɔ piŋ ë Manabat. So ke Manabat alë bï ya rin ke Door, alë bï ya rin ke Kenya. So ye köölë ba rɔt lueel apiɛth dam, ba la kɔc nïm apiɛth. Ee yen wek kɔc daai, we cak muɔ̈th arëët. Rin ka cɔl KK. Rin ciɛn baai, rin ke KK, a rin ke music, ku rin ciɛn baai. An cɔl Col Gai. An mɛnh Jɔŋlei, an mɛnh Junub Sudan. So acïn kë dït lë ba lueel. Yeah. Tɔ̈ ya. So raan dɛ tɔ̈ tɛ̈n, ee yen Aliɛr, yen Aliɛr raan töŋ wën cï rɔt gam pan Junub. So ke bï raan bï luɔi, ye din wën cak wakɔ̈u, ye din cak aköl. So ku kɔp jɔ miɔɔc ye bï dït wën jɔ gut lup lup, ka wën kɔc doc akäc piɔ̈ɔ̈th. Ka wën a lui ke play musijeli ku ne mɛnh thiin dhiëth wën akɔk akäc piɔ̈u. So yen ke ke gur yen Aliɛr, yen Aliɛr ba yen lueel. Okay. Ɛn cɔl Yen Aliɛr, an mɛnh Jonglei. O panda en Bor, mɛnh Junub Sudan. Thank you. So yen Yen Aliɛr kënë, agut cï yïn raan daai tënë ye ket. So wël kɔp ajël aketic, so kï luɔi yen contact. Acï yen cï yök, kï yök ɛn. So wël ba KK yök, ke din wok bɛ gut cï të kɔɔr yïn ë thïn. So yïn KK, so ba kɔc ku muɔ̈ɔ̈th, so ku ba këdï kë luel yïn, yen kë cɔk aca rur yïn, ke kɔc rur yïn. Ku yen ka dï ka ca kɔc kɔ̈k ca päl thar, ku bïk daai ye kööl, ye luel man luel show da bï piath, ama ye luel luel raan kɔ̈u la nin la nin. Ee yen we cak muɔ̈th arëët, we kɔc daai, music apal abï rɔm arëët, manë, abï gur live, wan DJ Yen Aliɛr, cïn audio tune bï tääu, or ŋö, cïn kë bï tääu, apal abï rɔm, ku na ye raan nɔŋ time, kïn yen wa time du ba daai, can apal abï dik, abï rɔm arëët. DJ Yen Aliɛr ke tɔ̈ na cak tïŋ, organ ke tɔ̈ ne, an bï ket live. So akär ba daai, ku ba luɔi share, acan bï kɔc kɔ̈k bïk la yök. Na ye raan a piŋ, kɛn ke KK Manabat kënë. Ku kɔc ka Ajaguɔk Media, aca leec, can cï ke ɛn invited, can ba bɛ̈n tɔ̈ kën keek, ku jɔl a DJ Yen Aliɛr ya, aca leec. Ku na ye pan ëndë tɔ̈ tɛ̈n, wïn kɔɔr ba gut nɔŋ Yen Aliɛr, kïn lɔɔr kë cɔl Nile Production. Nile Production ka bïn Yen Aliɛr ka bïn a yök thïn. So, kën atɔ̈ ya, yïn Deŋ. Apal abï rɔm, ku apal abï dik arëët. So, acï kɔɔr ba ke jäl, kɔɔr ba ke tɔ̈. So, KK Manabat yen ke raan bï jam. Woi, wɔ puc raan Makur. Wɔ jɔ nɔ̈k ke ajɔ wut dhiau ɣɔn miäkduur. Acie gut rikith. Raan gut rikith, raan gut rikith ë nɔn da ɣɔn gut dan thiin anuɛr nuɛr. So, yen ke raan gut rikith, but këde ë thök miɔɔr bïn yen këdäŋ KK Manabat. Yeah. So, ke kën wek kɔc daai, luɔi ke enjoy piɛth, ku luɔi ke share. So, waya yo, abï we entertain piɛth. Ya, ee yen man thiɔ̈kë, aba gɔl din. KK man baai. Nine. Password wala kë cï lë bä nyai. Nine Production, Makɔl Dït and Jɔk, Taŋ Dït Jɔk. Acïn kë thöŋ na kɔ̈u, acïn kë thöŋ na tiŋ nɔ̈ɔ̈du. Acïn kë thöŋ na kɔ̈u, acïn kë thöŋ na tiŋ nɔ̈ɔ̈du. Acïn kë thöŋ na tiŋ nɔ̈ɔ̈du. Acïn kë thöŋ na tiŋ nɔ̈ɔ̈du. Ëlë yïn kak aca ca yök, tɔŋ tiŋ ënën ŋɛn ma tiŋ jɔl ë Makuei. Biɔŋ ca lec pandït luɔl. So, ke pan raan bën cï man cï we piŋ. So, kɔ̈k kɔ̈k de ya luel ke yïn cï wël ke kɔ̈k kɔ̈k acak thöl. Anëŋ kɔ̈k kɔ̈k dië nhiaar go ka piɔ̈ny wan. Ku jɛn ya them le ke dïn ke ya la cɔp ku jɔ gɔl bɛ̈n anɔm. Can cï luel aɣer piɔ̈u, aɣer le cï tuŋ ken, aɣer piɔ̈u cï tuŋ ken. Tuɔk ken, ya. So kënë bai rin jɔ nyɔl luel anëŋ kɔc ke liu të wun jiɛɛm yïn. So ca tïŋ kääc raan thïr bɛ̈r kë cï 4 minute. So Ee yen wek kɔc ke liu nhial, an cɔl KK Manabat, AKA Col Gai, an mɛnh Junub Sudan, an mɛnh Jonglei State. Kë lë ba lɛ̈k wek, wek kɔc daai, wek cak leec bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku akaar bäk luɔi share, acan bï kɔc kɔ̈k ku cɛɛn kɔc kɔ̈k kën a tïŋ guɔ̈p, bï ŋot kë lë ke tïŋ yadäŋ. So kënë atɔ̈ ya. Ku apalada bï ŋot kë la tueŋ apiɛth. DJ Yan Aliɛr ke tɔ̈ në, Wɔ bï ket live ɣɔn yen. So, yen kek tɔ̈ kënë, yïn Deŋ. So, nɔŋ raan wën ke piŋ, ke dït anɛn cieŋ arëët, ë Nairobi en rëër en thïn. So, but wään can bɛ tïŋ ke dhaman corona, ke nïn ke ba jɔt rëër panɛn ke rou ca bɛ rëër tök. Guɔ lɛ̈k në KK, adë ke cï piɛth ba rɔ jɔt pan Nairobi ba kɔc ku bɛ bï neem. So, go lel okay. So, ka cï bɛ̈n, ka can yïn ca lec arëët yïn KK man abat. Ku raan tɔ̈ tën kaman, ë DJ Yen Aliɛɛr, acakë tïŋ ai bɛ̈n keyboard bï den. So keyboard den abï ke kriec bɛ̈n abï good live, acie interview cï rɔ kɔn looi nɔŋ ɛn, bï keyboard bï ke ɣɛɛc ke, mathabatha. So, Oh, yen, din bï Yen Aliɛɛr, Click Jais, kɔp already, anɔŋ din ë cɔl wël ke baai, ke ka wël ke nhiɛɛr, nhiɛɛr ë kɔr päl awɛɛc, na ca kɔn piŋ wala kɛn piŋ, kɛn ke gïn ɛn KK, a lot of songs atɔ̈, ku abï Yen Aliɛɛr bï ke gur kë cï diɛɛr ke diäk abï Yen abï ke gur, ku na ye din kɔr, ku bu play baden, ka bï play, ku jɔl a wärɛɛi ka wut ya, can ke tɔ̈ wur, abï röt këdäŋ, abï ke play. So kënë atɔ̈ ya, we kɔc daai, we cak lec arëët, tɔ̈ cï we tɔ̈ wën wɔɔk, kë yuk kɔɔr nɔŋ wek ke support, can ba këdäŋ ba ke share, acie kë ba gam raan in important, but na ca këdäŋ ca share, can bï raan dɛ̈ bï la yök, ke very important nɔŋ wɔɔk. Ku ca lui subscribe YouTube channel raan, ke very important. Ku ca din raan ca la luɔi share, ke kënë ayuk kɔɔr we baai, bäk wɔ support, ke wɔ panɛn kuɔn. Bäk ka kua bäk ya luɔi share, ku bäk lui subscribe YouTube channel kuɔ. Nɔŋ ka lëu bïk la kuɔny wɔɔk. So kënë atɔ̈ ya. Acie kë ba gam raan in important. So DJ Yen Aliɛɛr abï din ë cɔl wël ke baai, abï luɔi play, ku abï ku ket live, ku jɔl a diɛɛr kɔ̈k. Abï ŋot ke ba baden. Apal abï rɔm arëët, luɔikï share, ago raan dɛ̈ tɔ̈ ke boring baai. Bï daai adɛ̈, cï man dɛ̈ yïn. So kënë ke liɛm nɔŋ wek, luɔikï share, wek kɔc daai, wek kɔc ke 86, cak tïŋ tɛ̈n, luɔikï share, bï kɔc kɔ̈k bï ke la yök. Ba këdäŋ ba luɔi share, acïn kë lëu bï nɔn nɔŋ yïn. So, apiɛth bï ku röt luɔi support, ku bï ku röt kuɔny. Acie kë ba yiɛn ɛn in important, ba na ca video diɛ̈ ca luɔi share, bï raan dɛ̈ la yök, yïn ca luɔi support. So kënë atɔ̈ ya, we cak lec. Malem Yen Aliɛɛr abï lɔr abï gur nɔm. Malem Yen Aliɛɛr, Ustaz Yen Aliɛɛr. Hey! Hey, Larry! Hey, Larry! Nhiɛɛr ë kɔr päl awɛɛc. Nhiɛɛr ë kɔr päl awɛɛc. Ke ka ye wël ke baai, ke ka ye wël ke nhiɛɛr, këdiɛ̈n piɔ̈u. Nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc, nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc. Nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈, na nɔŋ kë ca wïc ke päl ɣa, këdiɛ̈n piɔ̈u. Nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc, nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc. Nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈. Hey, Larry! Ustaz Yen Aliɛɛr on the beat. Këdiɛ̈n piɔ̈u. Wɔ cï röt nhiaar buk cieŋ wadäŋ, wɔ cï röt nhiaar buk cieŋ wayï, wɔ cï röt nhiaar buk cieŋ athɛɛr, wɔ cï röt nhiaar buk cieŋ wadäŋ. Na nɔŋ kë nyuth ɛn kën yï rac piɔ̈u, na nɔŋ kë nyuth ɛn kën yï riɔ̈k piɔ̈u, ke yïn ca kɔŋ riɔ̈k piɔ̈u, ke yïn ca kɔŋ rac piɔ̈u, ke kɛn ca ba yï riɔ̈k piɔ̈u. Ke kɛn ta ba yï rac piɔ̈u. Piny acieŋ malec, abibi, piny acieŋ malec, mama. Pali ɛn awany ca wai mama. Mɛnh ni ran col kaŋ wuɔc abibi, ke ka ye wël ke baai. Ke ka ye wël ke nhiɛɛr, këdiɛ̈n piɔ̈u. Nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc. Nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc. Yïn nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈, na nɔŋ kë ca wïc ke päl ɣa, këdiɛ̈n piɔ̈u. Nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc. yen kɔc ke dut pal awɛɛi, yïn nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈. Ë la rip. Ë jai wël ke nhiëër. Ë rɔm. Ustaz Yen Aliɛr, Malim Yen Aliɛr. Ë la rip. Konka music. Konka music to the world. Yïn ca tɔ̈u ya piɔ̈u ma, gut ca thɛɛr. Yïn ca tɔ̈u ya piɔ̈u ma, yïn ca tɔ̈u ya piɔ̈u ma, gut ca thɛɛr. Yïn ca tɔ̈u ya piɔ̈u ma, man ë mïthkiɛ̈. Duk anyiɛŋ wei, yen ke ciɛɛŋ de baai, ciɛɛŋ de baai, anɔŋ ka juëc ke. Aca wuɔ̈c manë, ku abï ya yï miäk, pal ɣɛn awanydiɛ̈, pal ɣɛn awanydiɛ̈. Pal ɣɛn ku daŋ nhiɛɛrda, pal ɣɛn awanydiɛ̈, pal ɣɛn awanydiɛ̈, pal ɣɛn ku daŋ nhiɛɛrda. Ke ka ye wël ke baai, ke ka ye wël ke nhiëër, kë yen piɔ̈u. Nhiɛɛr aye kɔc röt pal awɛɛc, nhiɛɛr aye kɔc röt pal awɛɛc. Yïn nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈, na nɔŋ kë ca wuɔ̈c ke pal ɣa, kë yen piɔ̈u. Nhiɛɛr aye kɔc röt pal awɛɛc, nhiɛɛr aye kɔc röt pal awɛɛc. Yïn nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈. Cï la rip. Ë rɔm. Ustaz Yen Aliɛr. Malim Yen Aliɛr. Ë rip. Ustaz Yen Aliɛr. Nhiɛɛr ë kɔc pal awɛɛc. Ë tik aye moc, kɔc pal awɛɛc. Aye la rip. Nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈. Luɔikï share, luɔikï share. Ustaz Yen Aliɛr, Malim Yen Aliɛr, DJ Yen Aliɛr. Aye rip, aye rip. Konka music to the world. So wek kɔc daai, acäk piŋ, kë cï kek ke looi ëköölë, acï lueel kë yen këriëëc bï lɔ gur studio, ayen kɔc yök cï ke piɛth, cï ke cï röl piɛth, cï ke auto tune en bɛ la thiäŋ thïn. Go le Yen Aliɛr, keyboard ba ɣääc, ku yïn ba ɣääc adäŋ, ba wï lɛɛr studio. So ka bɛ̈n ëköölë, acäk tïŋ. Yen Aliɛr, kë kë tɛ̈n, yen ke gur tɛ̈n. So ku kɔc juëc a Yen Aliɛr cïk piŋ diɛɛr yiic. Ku kek ke kaman acäk piŋ. Cï man wën ye lueel kɔ̈k kɔ̈k ye ɣer piɔ̈u. So yïn kek ke man bat. Buk ja dhuk ciëën. So anɔŋ interview cuk kɔn looi ɣɔn, but akën guɛɛr cï kën kërë köölë ya tïŋ acï guɛɛr. Kë cï raan 81. So die within 20 minutes. So ba lɛ̈k wok da yï gɔl music du tuo kam. So ku gɔl ye lɔr kama gɔl club yic. Can ne kɔc juëc dɔc gɔl club yic. Ku yï ŋa ke gɔl wek keek? Ku yeŋö ye kɔc lueel ɣɔn? Ee, yen yïn Deŋ Gɔc, question du apiɛth arëët, ku wek kɔc daai, ee question piɛth ka cï Deŋ acï thiëëc ɛn. Dhaman gal an music diɛ, agal 2011, ku music agal kë cɔl dancehall, aca gɔl, diɛɛr ke thoŋ Jiëëŋ, like, ba ket thoŋ Jiëëŋ. Acïn tër gal an music diɛ thïn. Yen ke cï rin KK, cïn ke kɛɛk anɔm, cïn ke kɛɛk akɔ̈u. So like that, I'm KK, but rin cien ba ɛn cɔl Col. So kënë atɔ̈ ya, music diɛ gal 2011, ku kɔc ke göl kënë ɛn. So në raan cɔl Deŋ Gäräŋ jam ëtɛ̈ɛ̈n, ye lueel yïn CEO Ajak Guɔŋ Media Production, yïn ca leec can ca KK bɛ̈i kënë yen. So kë cïn yen bɛ̈i, acan yen aca gam kë cï rɔt lip ke diäk Kenya. So yïn ca leec arëët Deŋ Gäräŋ, yen support kën. So la tueŋ. So music diɛ gal 2011, ku ɛn cï jäl anɔm bï geer ɣɔn, ku jäl bɛ bɛ̈n, ku bɔ̈ ku jäl diɛɛr kuɔn ke, community jak bɛ looi, can bï panda ba nyic. My target ë ba lɔ South Sudan or ba lɔ all the world, bï world ba nyic. So yen ke kër kaar, kɛn tïŋ. So yen ka tään thïn, kɔc ke gɔl kënë ɛn, an ë tɔ̈ ɣɔn wën raan ë cɔl YD, Gold Boy, ë muɔny Awulian, ë cɔl raan ket Sudan acuk kɔɔr bï döŋ wei, wɔ ke gɔl tök, ku yen ke tän cï wɔ music bɛn looi, a ɣɔn ke ca bɛn bɛ wai piny, ku jäl bɛ bɛn dhuk thïn 2015. So since 2011, there was a lot of challenges. Yen ka kɛn ɛn bɛn tï agut cï köölë. So wek kɔc jɔl anyic music diɛ gal 2011. So question du apiɛth in den kɔc. So ye ke man aba luel ɛn gol yï YD tien, akuɛi ye tuɔk am bï kërënde. 2012. Yeah, wɔ gol 2011 and then luel Sudan acuk kɔɔr bï döŋ wei, tiɔmdɛn acuk kɔɔr bï döŋ wei. Mïth ke Muɔnyjäŋ. So ake kɔc ke gol yen tök. So yïn cï bɛ̈n wën yen ë köölë. So ye first song ca kɔn in këdäŋ ca kɔn ker nɔŋ yen. Can ca tïŋ yïn ya yen rëër lɔ ba yen bɛ̈i ë köölë studio yic. Ku yen acie raan lɛn dɔ cath ë a busy studio yic. Ku cï gam time. Ë yen Indeŋ, first song can ba looi nɔŋ yen, ë din ë cɔl Wël ke Baai në cak piŋ. Ë luɔi nɔŋ DJ Yen Aliɛr, ku DJ Yen Aliɛr, ë guɔ nyic before ben aguɔr dit, wɔ ke gor nyic wan yen. So ku my first song can ba looi nɔŋ yen, ë din ë cɔl Wël ke Baai, ku jɔl a diɛɛr kök cï ke luɔi ɛn. So diɛɛr din tök ë kërë cï gur live, ku diɛɛr ke rɔu ai döŋ. Diɛɛr ke rɔu ai döŋ abï ke gur. Anɔŋ din, yen nɔŋ album 2020 nɔŋ ɛn, ai cɔl Yïn ba ya buɔm dï cɔ wɔk dhiɔp, abï gur, DJ Yen Aliɛr, ku jɔl a diɛɛr kök bï gur. Din gɔl en gut nɔŋ ɛn, ë din ë cɔl Wël ke Baai. Raman Thieny Jaker. Yes. Good. So wek kɔc daai ë köölë, luɔi këdäŋ da luɔi kë share. Ke man abat ë raan töŋ kɔc wën, anhiar music arëët. Anɔŋ videos kɔ̈k looi ke man, ku videos ke, ai ka bak la ɣöö YouTube yic. So të ye raan wën liu Facebook, bɛ dhap Deŋ Gäräŋ ba yuɔp aden cï wo thök. So raan cï man ke nɔŋ videos ke looi keek. Five videos piɛth arëët. So ya yɔ bak nhiaar. Yen ë ket diɛɛr wën ke family. Ka wën acï ba cï kɔp en nɔm kuɔm piny. So ke suppose bï looi. Diɛɛr aa kɔc wɛ̈ɛ̈t, aca bun ke pɛ̈i ke kɔc wɛ̈ɛ̈t. So yïn ke man abat. Dhaman yen gör we 2011. So yöŋ cï baai bɛ lueel can run tul yïn, yï ben ku cɔl ajuur en tul ë run, ë ka nɛŋ kë ye leŋ about en. Ye piath en cï bɛ lɛ̈k wek amac wek bɛ lueel discourage. Ee yen Indeŋ wacï ke bɛ̈n, wacï ɣɔn gɔl wa music, aye lueel cïn cuk cïn ku talent, like, na gɔl ku music dancehall ɣɔn, ka ye lueel wek cïn message luɛl ke kuɔn yakë lueel acie lɔ wanïïm, ka yakë ker acuk ke piŋ. Like kɔc panda, acïk lueel yïn music dun looi acie music, acie music kɔrku. Ku acie talent kënë. Because cïn të ler en, cï kɔc le tueŋ. So kënë ke kë tɔ Indeŋ. But wacï wɔ piɔ̈ɔ̈th bï riit ku ŋoot ku wɔ ke loiku, agut buk röt wel. En ke tande kënë. Good. So wɔ bï ŋoot wɔ la tueŋ, dit tök buk bɛ play. So before bï wɔ dit play, so nɛŋ kɔc wën cï din kɔ̈k kɔ̈k ke cak ya piŋ. So ku din kɔ̈k kɔ̈k raan ë ŋiɛn ë yen ke man, but ë piath ba kër wok dak cïn keyboard, ku acïn music pol. So ku buk piŋ, anɛŋ wël cï ke piŋ thïn. Ee yen din kɔ̈k dië, kɔ̈k thiek arëët nɔŋ ɛn, kë cï luɔi ɛn, yen ke ca ɛn din ë cɔl din kɔ̈k, ee kë cie kɔ̈k dië kë cï luɔi a. So din kɔ̈k ë luɛlë, kɔ̈k diën ɣer piɔ̈u, ba yï thöŋ nyan ë wut ko nyari, nyan ë ko ca cuɛi, kɔ̈k diën ɣer piɔ̈u tam jï tuɔɔk de ken, gue tök ë nhiar pande, ë nyin tiit ë kuat, ɣer piɔ̈ndu, nyan ë wut ko nyari, ka tɔŋ ma bili jɔk tïŋ biɔŋ ke lual kur. Ee yen, we baai, kë cɔl dit acie bɛ̈n abac, dit ë bɛ̈n kë cie raan cï luɔi yïn cï man kɔ̈k dië. So gölde, ka luel acïn kë thöŋ ke kɔ̈k, acïn kë thöŋ ke tiŋ ë nɔɔrdu. Ku acie tiŋ nɔɔr abac, ee tiŋ nɔɔr nyin tiit yïn. Tiŋ nɔɔr nyin tiit yïn, ku nyin tiit kuat. So, ee yen ke yan din kɔ̈k yan ë ca, because kɔ̈k dië nyin tiit ɛn, ku anɔŋ ka piɛth ku niɛk luɔi ɛn music dië. So cï man riɛɛr ɛn man ë tïŋ wek ɛn tënë, kɔ̈k dië. Ee yen ka cɔɔn ca tïŋ ya. So atɔ̈ thïn kɔ̈k support de atɔ̈ thïn. So yen ka yan din yan ë ca, ban ɛn leec kë cï luɔi ɛn. So atɔ̈ ya. Ee yen wok jam wël wël tueŋ aye Bony, ee raan cɔl Deŋ Gäräŋ aye luel Bony Media Production. So ee ready bï any poster ke man abat ye poster looi ke len ket Sudan, ye kë cien dit bɛ̈i bï ye kërë ŋö. So ka ba ya luɔi yïn free, cïn ŋön kaar. So ye wakɔ̈u ya kööl en yuk yïn ka ba ya luɔi yïn. Thank you, thank you, thank you, bro. Yeah. Good place. Yo, it's me, KK Manabat, back again with Banas Promoter, Promoter de Majang, number one Jungle Rising. The Drag Music Production. KK Manabat, man. Feel me? Bau na bai wa yi. Cieŋ bai aril, cieŋ bai aril, kɔr bai apiɛl, ku cieŋ bai aril, cieŋ bai aril, lo, aril, cieŋ bai aril, cieŋ bai aril, cieŋ bai aril, lo. Cieŋ bai aril, kɔr bai apiɛl, ku cieŋ bai aril, cieŋ bai aril, lo. E kɔr bai apiɛl, ku cieŋ bai aril, cieŋ bai e ya dak ku zuru, ko cieŋ bai. Yïn ŋɔm ku zuru, cieŋ bai ë ya dak ku zuru, ko cieŋ bai, yïn kuɛny ku zuru. Manë acie wɛ̈t bai, awok dak bai, ku awok nɔm bai wei. Manë yen ye biöŋ në mɛnh, awok dak bai, ku awok nɔm bai wei. Ë kë piɔ̈ndiɛ̈, awok dak bai, ku awok nɔm bai wei. Manë yen ye wɛ̈t bai. Awok dak bai, ku awok nɔm bai wei. Manë yen ye biöŋ në mɛnh. Awok dak bai, ku awok nɔm bai wei. Ë kë piɔ̈ndiɛ̈, awok dak bai, ku awok nɔm bai wei. Kë ca gam, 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 tïŋ yendu, ku gɛm piɔ̈ndu. Ca yɔ̈ɔ̈k ë nhiaarë, yïn ca yɔ̈ɔ̈k ë nhiaarë, yïn ca yɔ̈ɔ̈k ë nhiaarë, ku nhiaarë, yïn ca yɔ̈ɔ̈k ë nhiaarë, yïn nhiaarë. Ku yïn ë nhiɛɛr piɔ̈u, ku yïn ë nhiɛɛr piɔ̈u, yöŋ cï wac, ke lëu raan ye, ke yïn anyaŋ baai, ke yïn abiöŋ ë meth nhiaarë, mama, yïn nhiaarë. Ku yïn ë nhiaar, ku wɔ cï kueen, ku buk cieŋ wɔ yic, ë wɔ cï kueen, ë buk cieŋ wɔ yic. Yöŋ cï wac, na nɔŋ kë ca wuɔc ke päl yɛn, ku dhuk ku panda, ku panda cieŋ wɔ yic, nu yïn nhiaarou, yïn nhiaarou, yïn nhiaarou, yïn nhiaarou. KK Manabat, man, listen. Manë yen ye wɛ̈t baai, awok dak baai, ku awok nɔm baai wei. Manë yen ye biöŋ në mɛnh, awok dak baai, ku awok nɔm baai wei. Ë kë piɔ̈ndiɛ̈, awok dak baai, ku awok nɔm baai wei. Manë yen ye wɛ̈t baai, awok dak baai, ku awok nɔm baai wei. Manë yen ye biöŋ në mɛnh. So, KK Manabat ca lɛ̈k wek wën kë nhiɛɛr rët ë family. Ë family ni ye dol thok le, ye dol thok cuëëc ku cam, ku bï määt yic. So, cak piŋ. So, yïn KK Manabat, aca tïŋ love song ake nhiaar kek arët. So, wään yen can jɔ tïŋ yïn cï lɔr ke diäk acak bɛ̈ɛ̈i bei. So, ë piath ba kɛ̈r wok yï röl da, ku yöŋ ye dït lueel, ku yöŋ yïn ë nhiaar ba ya kɛt diɛɛr ke love. Ee yen ai, love song apiɛth, cïman wël ke baai, ku jɔl a cieŋ baai, apiɛth bï kɔc bïk nyiɛɛn cieŋ, bï kɔc cieŋ tök, ku bï kɔc röt päl ke cï ke wuɔ̈c ë kɛmken, ku bï kɔc dhuk ë cieŋ yic. Because acïn raan cie wuɔ̈c piny nɔm. So, acie ka wën röt luɔi ɛn, anɔŋ ka wën röt luɔi ɛn, yes, but ënɔŋ raan dɛ̈, yen ke röt luɔi yen, so ka ya nhiaar ya, ku cäŋ paanduɔn, ka piɛth bäk röt päl awɛɛc, ku apiɛth bäk nhiɛɛr, bäk ya taal lon gɔl wek ken, agut të cie wek jäl bɛ̈n thïn. So apiɛth ba röt päl awɛɛc. So yen ka yïn tïŋ Deŋ, I want to advise people, cïman diɛɛr ke nhiɛɛr, ku diɛɛr ke cieŋ baai. So ë ba kɔc luɔi advice, acan go kɔc, go nyiɛɛr rëër, nhiɛɛr kɔc röt päl awɛɛc, cïn raan cie wuɔ̈c. Cïman Nhialic kɔc päl awɛɛc. So apiɛth ya, ba tiŋdu or monydu ba päl awäc nɔŋ en kë cï wuɔ̈c, ku bäk ŋot we cieŋ, ku bäk nhiɛɛr, të gɔl we nhiɛɛrduɔn cök, bäk ya tak yic. So kënë atɔ̈ ya. So jɔ kɛ̈r wok da ku buk jam yen piŋ apiɛth ke ye röl abac ke cï bï bɛ ya piano ku cï lui play. So can Jiëŋ da mɛnë, wo cï nhiɛɛr acï wo riin ni wo kuc të le nhiɛɛr thïn, nhiɛɛr ë guɔ da wërɛk. Yen thiëëk nin ke diäk ku dɛ̈ kööl dhorou. Ee yen wël ke baai we panda, aya lueel ë, ke ka ye wël ke baai, ke ka ye wël ke nhiɛɛr, këdiɛn piɔ̈u, nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc, nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc, yïn nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈, na nɔŋ kë ca wuɔ̈c ke päl ɣa, këdiɛn piɔ̈u, nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc, nhiɛɛr aye kɔc röt päl awɛɛc, yïn nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈. Wɔ cï röt nhiaar buk cieŋ wadäŋ, wɔ cï röt nhiaar buk cieŋ wayïn, wɔ cï röt nhiaar buk cieŋ athɛɛr, wɔ cï röt nhiaar buk cieŋ wadäŋ. Na nɔŋ kë nyuth ɛn kën yï rac piɔ̈u, na nɔŋ kë nyuth ɛn kën yï riɔ̈k piɔ̈u, ke yïn ca kɔn riɔ̈k piɔ̈u. Ke yïn ca kɔn rac piɔ̈u, ë kën ta ba yï riɔ̈k piɔ̈u, ë kën ta ba yï rac piɔ̈u. Ku piny acieŋ malec, abibi, piny acieŋ malec, mama, päl ɣɛn awany ca wai yï mama, mɛnh ë raan col käŋ wuɔc abibi. So en ke tande kënë. Na nɔŋ kë nyuth ɛn kën yï riɔ̈k piɔ̈u, kën ca riɔ̈k piɔ̈u. Because yïn cï lëu ba raan, acï lëu ba riɔ̈k piɔ̈u, ke kë wën nyic, ku riɔ̈k raan piɔ̈u. So, kënë acï piɛth. Susia Keco. So, kënë acïn button wën yen kɔc luɔi invite. So, yïn buk yuɔt cï wo thök. So, ama tɔ̈u number ke ku kɔc ba jam ke man abat. So, ka lëu ba yuɔt number de. Acak piŋ, love song ëmën thiin aye lueel, të nɛŋ en kërë anyuɔ̈th kërë yï riɔ̈k piɔ̈u, ke yïn ca kɔn riɔ̈k piɔ̈u. Ku nhiëër cï bɛ̈n ye run acie nhiëër, malec acie bɛ gam, ye kë ca wuɔ̈c wala ye kë ca tïŋ, ka cï raan bɛ gam, alueel dhil nyin colic. So, ke ka ye ke. So, yen we ba ya, dïnde bï bɛ̈n manë, bï yen Aliɛr bï gur, aye cɔl, yïn ba ya bom dï cɔl wadhiɔp. So, na nɔŋ tiŋdu, or monydu, ke piɛth ba bom, cïn promise, apiɛth ba bom, ku ba cieŋ apiɛth, dï cɔk wadhiɔp. So, ai luel, yïn ba ya bom dï cɔk wadhiɔp, këdiɛn ë piɔ̈u, yïn ba ya bom cï mɛnh koor, yïn ba ya mu cï glasma, yïn ba ya bom cï mɛnh koor, dï cɔk wɔ kɔm wai mɛnh piɔ̈u, yïn ba ya bom cï mɛnh koor. Malem yen Aliɛr. Hey! Yalla! Wek share. Yïn ba ya bom dï cɔk wadhiɔp, këdiɛn ë piɔ̈u yïn ba ya bom cï mɛnh koor. Yïn ba ya bom dï cɔk wadhiɔp, këdiɛn ë piɔ̈u yïn ba ya bom cï mɛnh koor. Yïn ba ya muk cï glasma, yïn ba ya bom cï mɛnh koor. Yïn ba ya muk cï tuɔŋ ma, yïn ba ya bom cï mɛnh koor. Dï cɔk wɔ kɔm wai mɛnh piɔ̈u. Yïn ba ya bom cï mɛnh koor, dï cɔk wɔ kɔm wai mɛnh piɔ̈u. Yïn ba ya bom cï mɛnh koor. Sukar gel. Ay, lorip. Ba ya bom cï mɛnh koor, DJ Yen Aliɛr. Yïn ba ya bom cï mɛnh koor, dï cɔk wɔ kɔm wai mɛnh piɔ̈u. Yïn ca nhiaar ku buk a leŋ, ku buk a dɔl wɔ yïn nö. Yïn ca nhiaar ku buk naŋ baai, ku buk naŋ mïth wɔ yïn ma. Yïn ca nhiaar ku buk a leŋ, ku buk a dɔl wɔ yïn nö. Yïn ca nhiaar ku buk naŋ baai, ku buk naŋ mïth wɔ yïn ma. Ɛn cïn nhiɛɛr cï döŋ wei, ɛn cïn nhiɛɛr ca thiaan, ɛn cïn nhiɛɛr cï döŋ wei, ɛn cïn nhiɛɛr ca thiaan, ɛn cïn nhiɛɛr cï döŋ wei, mama yïn nhiaaro, abibi yïn nhiaaro, oh, mama yïn nhiaaro. Hey! Abibi yïn nhiaar, oh mama yïn nhiaaro, abibi yïn nhiaaro. Ya bom dï cɔk wadhiɔp, këdiɛn ë piɔ̈u, ya bom cï mɛnh koor. Yïn ba ya bom dï cɔk wadhiɔp, këdiɛn ë piɔ̈u, yïn ba ya bom cï mɛnh koor. Yïn ba ya muk cï glasma, abom cï mɛnh koor. Yïn ba ya muk cï tuɔŋ ma, yïn ba ya bom cï mɛnh koor. Dï cɔk wɔ kɔm wai mɛnh piɔ̈u. Yïn ba ya bom cï mɛnh koor. Dï cɔk wɔ kɔm wai mɛnh piɔ̈u. Këdiɛn ë piɔ̈u. Ay, lorip. Yïn ba ya bom cï mɛnh koor. Ba ya bom cï mɛnh koor. ba ya guur, ye mɛn kööl bï nyɔk wɔ kɔn wai mɛn. Yïn ba ya guur, ye mɛn. Abï bï ba yï thɔŋ mu, sukar gel bï ba yï thɔŋ mu, aladu. Dɔldun yïn dɔl le ayum piɔ̈u, ku jam yïn jam le ayum piɔ̈u. Kë diɛn liec abï nyin awau. Yïn ba thɔŋ ma ke rɛɛu ruëër, kë diɛn dɔl abï lec aga. Yïn ba thɔŋ ma ke bɛ̈n cïï, kë diɛn dɔl abï lec aga. Yïn ba thɔŋ ma ke bɛ̈n cïï. Yïn ba thɔŋ ma ke bɛ̈n cïï. Yïn ba thɔŋ ma ke bɛ̈n cïï. Abï bï ba yï thɔŋ mu, sukar gel bï ba yï thɔŋ mu, aladu. Dɔldun yïn dɔl de ayum piɔ̈u, ku jam yïn jam ë ayum piɔ̈u. Kë diɛn liec abï nyin awau. Yïn ba thɔŋ ma ke rɛɛu ruëër, kë diɛn dɔl abï lec aga. Yïn ba thɔŋ ma ke bɛ̈n cïï. Yïn ba thɔŋ ma ke bɛ̈n cïï. Yïn ba thɔŋ ma ke bɛ̈n. Yïn ba ya buɔm bï jɔ wɔ thiɔ̈k, kë diɛn piɔ̈u yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Yïn ba ya buɔm bï jɔ wɔ thiɔ̈k, kë diɛn piɔ̈u yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Yïn ba ya muk cï gilas ma, ya buɔm, kë mɛn kööl. Yïn ba ya muk cï tuɔŋ ma, ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Bï jɔ wɔ kɔŋ wai mɛn piɔ̈u. Yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Bï jɔ wɔ kɔŋ wai mɛn piɔ̈u. Yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Ustaz Yen Alier, ela rip, conquer music to the world. Yalla, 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 yalla. Yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Ela rip, kë mɛn kööl. Ela rip, ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Kë diɛn piɔ̈u yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Bï jɔ wɔ thiɔ̈k, kë diɛn piɔ̈u yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Yïn ba ya muk cï gilas ma, yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Yïn ba ya muk cï tuɔŋ, yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Bï jɔ wɔ kɔŋ wai mɛn piɔ̈u, yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Bï jɔ wɔ kɔŋ wai mɛn piɔ̈u, yïn ba ya buɔm, kë mɛn kööl. Yalla, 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 yalla. Yeah. So, wek kɔc daai, kɔc juëc aa piɔ̈ɔ̈th miɛt piny. So, aye Susie Akei, Susie. Akei cɔ ye lueel, yïn kei man abat, ë dï ca cɔl tënë live video yic. So, ke man cïn a cɔl, ke support ya, ë $100 nɔŋ yïn. So, ca nïn kuɔny. So, ë yïn dhiɛl ŋic Susie. Susie Akei cɔ. So, ke kënë yïn Akei cɔ yïn cuk leec support cït kënë, tënë ŋic kɔc tɔ̈ ke kɔ̈th ya. So, ka ye ke ŋic that music loi ke cie këden ke pɛ̈i kër piny nɔm cï man ye love song man thiinë. So, të yï raan ë piŋ ku ba deet yï thoŋ Jiëŋ apiɛth, ë ka jam ka juëc arëët yic. Raan yen ke wäc family, ai ke lueel keek. So, kënë, në miɛt piɔ̈u nɔŋ wok, ku mɛn raan ë man thiin ë jam. So, raan cɔl Yen Aliɛɛr, acï Sudan acï riëëu. Awan ke jiëm an Gäräŋ Awan je lueel yïn Yen Aliɛɛr, ba de bïn tɔ̈ tï, so kï bär Kenya. Ba Kenya ba bɛ bï tɔ̈r ma, so të yï raan tɔ̈, yï Manyɔŋ Juac ayek tïŋ piny wën tɛ̈n, kek aa panɛn dït cïn baai ke jai. So të nɛŋ en këduɔ̈n kɔc bï gur, ku cïn contact wën Yen Aliɛɛr kï yuɔ̈u ɛn, ba bɛ guiëër yïn. So ke kënë, ë miɛt piɔ̈u nɔŋ wok, kei man abar ca lɛ̈k wek wën. So yïn kei, lääp akënë deet yic da Jiëŋ, aca lueel ë diɛɛr yic mïdun, but ë piath bɛ nɛŋ advice thiin gam. So ye tïŋ, ye suppose bï kɔc ke nïïm aa riic dï cän, aca lueel wën dït yic. So, ku yɔŋ lääp da dɔc riɔ̈k. Yen Deŋ, thank you so much. Question jak thiëc apiɛth arëët. Ku wek kɔc daai, wek cak lec arëët. Can tak wën ɛn, ku jɔl a nyan kei Susie, yïn ca lec arëët for your support. Thank you so much. Nhialic abï yen kɔ̈k, kën atɔ̈ ya. So yïn Deŋ, kë cɔl nhiëër, kë ca gam, ya kë ca gam. Na ca gam ba cieŋ wën raan, ke gam ba cieŋ wën yen. So kënë ke advice lë ba lɛ̈k wek, ku yen ka yan diɛɛr ke nhiëër yan ke ker, acan na ye monydun ca nhiaar, ke nhiaar ku ba ke cieŋ wën yen. So yen kek lëu ba lɛ̈k week, ku na ye tiŋdun ca nhiaar, ke nhiaar ku bäk cieŋ wën yen, ke cïn mɛth nyin. So kë ye diɛɛr nhiɛɛr nɔŋ ɛn yïk lueel, ee nyiɛc cieŋ, acan bï kɔc bïk nyiɛc cieŋ. Na ca raan gam, ka ca gam, kë ca gam ya kë ca gam. Tïŋ nyindu, ku gɛm piɔ̈ndu. Because nyin yen ke raan kɔn tïŋ. Na ca raan na ca tïŋ, lon kɛ̈c yen thïn, cïn tik tïŋ, or cïn moc tïŋ, lon kɛ̈c yen thïn, ka jɔl gam, jɔl piɔ̈u jɔl gam, ku acï nyin acï tïŋ. So kënë alëu ba lɛ̈k week, kë ca gam ya kë ca gam, tïŋ nyindu, ku gɛm piɔ̈ndu. So kënë atɔ̈ ya yïn Deŋ. Na yï raan nyic thoŋ Jiëŋ, ka ba deet yic, can ë thoŋ Jiëŋ ka jiɛm wɔ, kë ca gam ya kë ca gam, tïŋ nyindu, ku gɛm piɔ̈ndu. So kënë ka lëu ba lɛ̈k week ya. Cï piɛth bäk röt aa dhom, piɛth bäk röt gam në nhiɛɛr piɔ̈u ëbɛ̈n. So kënë ka lëu ba lueel, ka lueel yïn ba ya buɔm dï cɔk wɔ dhiɔp. Ya däŋ yïn lëu ba këdu buɔm, acie mäth bï ya KK. So ɛn, alëu ba këdiɛ buɔm, ku yïn ya buɔm këdu. Ee dïn raan ëbɛ̈n. So yïn ba ya buɔm dï cɔk wɔ dhiɔp, këdiɛn piɔ̈u, yïn ba ya buɔm cï mɛnh koor, yïn ba ya muc cï glass. Acie mäth bï ya moc. Ee tik ya. Monydu ya, piɛth ba buɔm ya, ba muc cï glass ya, can cï bï kuɛm. Ya, ba na kuc muk akuɛm. Ama ka jɔr raan dɛ. Ka jɔr raan dɛ, ai. Ku na cï raan dɛ jɔr yen ke kuɛm de kënë, ba na nyic muk, ka cï kuɛm. Ka tɔ̈ ka yï. So kënë atɔ̈ ya. Yïn Deŋ. Kɔc juëc amit piɔ̈ɔ̈th piny, aluel KK man abat, missing du. So yïn Wɔ KK pal aŋot ke la tueŋ, aram. Yïn KK man abat. Anɛŋ duɔ̈n cï kɔc jɔt in missing du cï bɛ̈n, yïn gɔl yïn en 2011, ku cï man diɛt juëc cak piŋ, kë cï almost diɛt ke 22. Acak piŋ ku aye luel conquer music to the world. So, conquer music, ye kë wën ye luel yï thok abac ama ye management? Okay. Conquer Music is a management and is my crew. So my music a cover to the world. Aca kɔɔr bï gek Jɔŋlei, aca kɔɔr bï gek Junub Sudan ëtök. Akar bï kɔc kɔ̈k bï ɣɛn a tïŋ, ku luel a KK, KK. So akar bï kɔc kɔ̈k bï ɣɛn a tïŋ, ku bï nɔŋ kë luɔi. Acie bï tom luel KK, ku acïn kë ya ker. So kënë acï tɔ̈ ya. So and I'm trying my best. Acan bï kɔc guɔ bï understand, okay, anɔŋ kë ya ker. So yen ke kar my music, I want a cover to the world. So ku acïn të ben music de kɔc thïn, ca kɔɔr bï gek Jɔŋlei, ca kɔɔr bï gek Junub Sudan, akar bï gek piny nɔm bɛ̈n, bï raan ëbɛ̈n bï ɣɛn nyic. Ku bï nɔŋ music luɔi, because kënë yïn Deŋ ë dream. Lɔk ka nama dun, nama dun kɔn. Yeah, so kënë atɔ̈ ya. So we kɔc daai, KK man abat, Conquer Music. So ca dɔi piŋ, min dun tɛ̈ ŋic kɔc kɔ̈k piŋ. So we këde nɛm wën ye dɔi lueel kä ke yic ëbɛ̈n. So, ye dɔi lueel. Yïn yen Aliɛr ŋö ba lueel? So, ye yen Aliɛr lueel an man of few word. So, këdäŋ ye keyboard, jɔŋ keyboard. Apal ala rip, ala rip arëët, luɔikë share, abï la rip diɛt kɔ̈k aŋoot ke kën bɛ̈n. So, agut cï waar alɛn bï waar yïn Deŋ, so kënë abï tɔ̈. An bï kip, acan an ë jäl baai, ku jäl bɛ̈n Madina, ban yï dancer jap yök, ban yï apala jap yök, apala kɔ̈k ye gur, ku ɛn cï kan ket athok, ke ɛn kën kɔn lɔ studio yic ku ba gut. So ɛn aye gut kë cɔl guitar, so ɛn ke yan gut awel, kë cɔl thom, thoŋ Jiëŋ, thom den ye looi kɔc cin, ë yan gut. So ku na ca yök raan cït ɛn Aliɛr, ke kë piɛth arëët, ku bäk tɔ̈ wën ɛn wek kɔc kuɔ, support ë bäk dɛ ba luɔi share. So ku acie na ca raan yen këdë, yen ya important. But na ca raan yen këdë, ka ca yen en acïn problem. But kë yuk kɔɔr wɔ ë panen kuɔn, acie wën bäk yen wɔɔk. Na cak wɔ miɔɔc ya, ka cï rac, apiɛth bäk yen wɔɔk. But kë yuk lim nɔŋ wek arëët, kë yuk kɔɔr nɔŋ wek, ë bäk ka kuɔ bäk a luɔi share, acan go kɔc kɔ̈k kën kuc wɔɔk, bï wɔ nyic. So kënë atɔ̈ ya. So kënë atɔ̈ ya yïn Deŋ Awal. So KK man abat ë raan töŋ kɔc wën akuɛ̈i ma miɛt yïn dhɛt ë kɔc juëc adhiau piny tënë, ke luel KK mɔ̈u cien thïn Nhialic kenë yïn. So ku diäär wën ke läp ke man ca tïŋ acï diäär ke nhiaar piny tënë, diäär aa piɔ̈u miɛt arëët can nhiëër aya piŋ kën mɔc Jiëŋ deet yic. Acï kë tik la ŋuën ŋuën kë dhiëk ka wac kïn këm tik maŋ nɔm ɣöm. Ba döc cuar piny. So yïn KK man abat, wok la next song. So raan man thiin thii mobile money, Suzy, aca tuɔɔc piny tënë, so ba jɔ tïŋ. Weye, wëŋ kuc raan ma kurwa. Wëŋ ca nɔ̈k ke ajɔk ku dhiau ɣɔn miäkduur. Wun wäär an cie gut arëketh ca dɛɛu cï cuɔl miɔt tök. An ya cɔn jɔ baŋ thɔn gɛɛwa. Ca wëŋ nɔ̈k ka bï gön piɔ̈u miɛt ya cuil ke ka dier apala nak wëŋ. Weye, wëŋ kuc. cï raan Makur Wä. Wuɔŋ ca nɔ̈k ke ajɔ wut thiaau ɣɔn miäkduur. Wun wään cie kut rek keek ca dɛɛu cï cuɔl miɔt thok. An ya cɔn jɔ baŋ thɔn gɛ̈wä, ca wuɔŋ nɔ̈k abï gɔn piɔ̈u miɛt, ya cuil kek adiɛr afala nak wuɔŋ. Ca wuɔŋ nɔ̈k abï gɔn kuɛth an keek man abat, ca wuɔŋ gut abat cil kuɛth an keek man abat, ca wuɔŋ nɔ̈k abï gɔn kuɛth an keek man abat, ca wuɔŋ gut abat cil kuɛth an keek man abat, ca wuɔŋ nɔ̈k ë tɔŋ ŋɔ̈th. Wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, wuɔŋ gut ë tɔŋ ɣɛr, ca wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, ca wuɔŋ nɔ̈k ë tɔŋ ŋɔ̈th. Wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, wuɔŋ gut ë tɔŋ ɣɛr, ca wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, abat akën amuɔth. Wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, abat akën amuɔth. Wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, jɔ wai wei muɔr jiɛɛr. Wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, jɔ wai wei muɔr guɔ̈p. Ca wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, jɔ wai wei muɔr jiɛɛr. Wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, jɔ wai wei muɔr guɔ̈p. Ca wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, cu wuɔŋ nɔ̈k wä col. Col wën ë Malueel, cu akut wä madhia, cu anɔ̈k ke col, col wën ë Malueel, cu akut wä madhia, abï cor ë ba, ë piny thiɔ̈ɔ̈ŋ, ku ka mun ë ya, ë piny thiɔ̈ɔ̈ŋ, agut kepda, ë piny thiɔ̈ɔ̈ŋ, ë ku cor ë ba, ë piny thiɔ̈ɔ̈ŋ, ca wuɔŋ nɔ̈k ë tɔŋ ŋɔ̈th, wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, wuɔŋ gut ë tɔŋ ɣɛr, ca wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, ca wuɔŋ nɔ̈k ë tɔŋ ŋɔ̈th, wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, wuɔŋ gut ë tɔŋ ɣɛr, ca wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, ca wuɔŋ tim ë thathiɛɛr. Wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, ca wuɔŋ tim ë thathiɛɛr. Wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, ca wuɔŋ tim ë thathiɛɛr, ca wai wei muɔr jiɛɛr. Wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, ca wai wei muɔr guɔ̈p. Ca wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, cu wuɔŋ nɔ̈k wä col, col wën ë Malueel, cu akut wä madhia, cu wuɔŋ nɔ̈k ke col, col wën ë Malueel, cu akut wä madhia, abï cor ë ba, ë piny thiɔ̈ɔ̈ŋ, ku ka mun ë ya, ë piny thiɔ̈ɔ̈ŋ, agut kepda, ë piny thiɔ̈ɔ̈ŋ, ë ku cor ë ba, ë piny thiɔ̈ɔ̈ŋ. Ca wuɔŋ nɔ̈k abï gɔn kuɛth an keek man abat, ca wuɔŋ gut abat cil kuɛth an keek man abat, ca wuɔŋ nɔ̈k abï gɔn kuɛth an keek man abat, ca wuɔŋ gut abat cil kuɛth an keek man abat. Hey! Hey! Yo. Hey! Wuɔŋ nɔ̈k abat. DJ Yan Alier, Malam Yan Alier, Ustaz Yan Alier, DJ Yan Alier on the beat. So, aye luel cï wëŋ nɔ̈k, aba cuil piɔ̈u miɛt, yï gon ku ŋa. So, jɔ ker da live, live. Can dït anɛŋ kɔ̈u wën cï ka comedy. Ee yen we panda, wɔ nɔŋ yic kɔc tɔ̈ baai, wɔ panɛn. So, atɔ̈ ya, nɔŋ kɔc kɔ̈k ku jɔl a yɛn kek. So, a raan wën cï tɔ̈ baai, ku a raan wën cï kɔl awur. So, ɛn aya luel ë dïndiɛc, aya luel ë. Wɔ ye wuɔŋ puc raan Makur Wä, wuɔŋ ca nɔ̈k ke ajɔ wut dhiau ɣɔn miäkduur. Wun wä an cie gut ë rek keth, ca dɛɛu cï cuɔl miɔt tök. An ya cɔn jɛ baŋ thɔn gɛ̈wä, ca wuɔŋ nɔ̈k abï gon piɔ̈u miɛt, ya cuil kek adiɛr apala nak wuɔŋ. So kë ya luel tɛ̈n we baai, ɛn ë gut Majök, ë Majök ë guɔ̈r. Ku Majök arëër yic bï nɔ̈k, acie nɔ̈k. Jiɛɛŋ yic, löŋ Jiɛɛŋ ke Majök acie nɔ̈k. So Majök aca nɔ̈k, can an cï kor ba gut ë keth. An cï kor ba gut yï miöör kɔ̈k ke gur. So en ka an luel an cie gut ë keth, an cï baba ca jil. So ɛn aya luel an ë näk Majök, en ke na, en ka an luel wuɔŋ puc raan, can Majök arëër yic bï nɔ̈k. So ku na ca nɔ̈k, ka ye puk aye col ɣɔ̈k juëc. So ka ca col ɣɔ̈k juëc. Majök aca col ɣɔ̈k juëc. So Majök ke na indɛŋ. So ka luel wuɔŋ puc raan. Anɛn tëde ya cuil. Wɔ ye wuɔŋ puc raan Makur Wä, wuɔŋ ca nɔ̈k ke ajɔ wut dhiau ɣɔn miäkduur. Wun wä an cie gut ë rek keth, ca dɛɛu cï cuɔl miɔt tök. An ya cɔn jɛ baŋ thɔn gɛ̈wä, ca wuɔŋ nɔ̈k abï gon piɔ̈u miɛt, ya cuil kek adiɛr apala nak wuɔŋ. Ca wuɔŋ nɔ̈k abï gon kuɛth an keek man abat, ca wuɔŋ gut aba cuil kuɛth an keek man abat, ca wuɔŋ nɔ̈k ë tɔŋ muɔth, wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, wuɔŋ gut ë tɔŋ ɣɛr, ca wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, abat akën amuɔth, wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, jɔ wai wei yï muɔr jiɛɛr, wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, jɔ wai wei yï muɔr puɔ̈k, ca wuɔŋ nɔ̈k ë thathiɛɛr, cu wuɔŋ nɔ̈k wä col, col wën ë Malueel, cu wɔ gut wä madhia, cu wuɔŋ nɔ̈k ke col, col wën ë Malueel, cu wɔ gut wä madhia, abï cor ë ba. Piny thiɔ̈ɔ̈ŋ. Ku ka mun ya jɔ piny thiɔ̈ɔ̈ŋ, agut kepda. Piny thiɔ̈ɔ̈ŋ. Ë ku cor ë ba. Piny thiɔ̈ɔ̈ŋ. So, wɔ ke näk wɔ madhia, col Malueel. So, cu wuɔŋ nɔ̈k wä col, an ë näk wuɔŋ, ku näk col në wuɔŋ ya. Col de cï rɛɛn. So, ka luel cuɔŋ nɔ̈k wa col, col ma luel. Abï col ba piny thiɔ̈ŋ. So, cak piŋ aye luel bï ya cuil piɔ̈u miɛt yï gon. Ku aye kë cït yï gon piɔ̈u jɔ miɛt ke miɛt piɔ̈u raan acï bï bɛ këdäŋ. Acï bï bɛ kueen ëtɛ̈ɛ̈n. Yeah. So, aye luel wën luel Konga music. So, Konga music, ye cïk nɛŋ pan de kar kë, cän kɔc aa lui sign. Ku nɛŋ pan en kɔ̈k kɔɔr wën bï ke manage. So, ye cïk abɔ̈ panan wei yic, ama panan jadid. So, ke lëu bï we join ama cak thiök thok ya panumdun. Konga music allow nɔŋ raan bɔ̈ thïn, allow nɔŋ raan cie ket, cän ba bɛ̈n thïn, ku ba ya member nɔŋ wɔɔk, ke wek kɔc Konga music. So, yïn yuk welcome ba bɛ̈n nɔŋ wɔɔk, ku ba tɔ̈ wën wɔɔk, ye panan, wala cie panan, Konga music aɣɔ̈r thok, ba bɛ̈n thïn. Konga music ee kër entertainment. Acïn yic ŋu, ku acïn yic ŋu, ee kër entertainment, ku yen ka tään thïn, an KK ku jɔl a kɔc kɔ̈k. Atɔ̈ Uganda, ku atɔ̈ Kenya, ku atɔ̈ Juba, ku atɔ̈ Madiŋ, atɔ̈ Madiŋ Bor. So Konga music atɔ̈ everywhere. So na nɔŋ piɔ̈u ba bɛ̈n Konga music, ku wɔ cie kɔc macakël, wɔ kɔc wën entertainment, ku Konga music allow, alë ben wɔ kɔc ben nhial, cï man aye mɛnh thiin koor dɛ ben nhial, mɛnh thiin dɛ nɔŋ diɛɛr kën cï ke ca. So alë ba support, ke ɣɛn, ë tɛ̈ ɣɛn tueŋ yen ka lë ba support. So kënë atɔ̈ ya. So Konga music allow në raan bɛ̈n ë Deŋ. So ye luel Konga music allow. Yeah. Bär wakɔ̈u. Bär aköl, ku kɔc ba lui join. So kïn lääu. Yeah. So yïn KK man abar nɛŋ mïth juëc wën tɔ̈ ɣel lɛi, kënë ya dɔc thiëëc panɛn juëc. Yeah. So raan tän tɔ̈ yïn man yïn cï ŋic, ku music do cï piny nɔm cï dɛɛr. Yeah. Cï man ë diɛɛr ku la diɛɛr, cï man ë Australia. Diɛɛr kuɔc ke diɛɛr Madiŋ kaman. So dïn kɔ̈k kɔ̈k cï lui train last year, December. Yeah. So ku cï man aŋot ke lui train. So ye cïk nɛŋ mɛn dɛ ba bɛ̈i nhial. Ama ye yeth yen ca dɔm ëtök, can nɛŋ panɛn juëc ke cuk miɔɔc kɔc, në raan ŋɛ bɛ̈i nhial. Ee yen yïn Deŋ question du apiɛth arëët, ɛn, acïn raan maan, or acïn panan wën lëu ba maan. So ɛn, an nɔŋ kɔc lëu ba ke support, an nɔŋ kɔc lëu ba ke support yïn Deŋ, cï man na nɔŋ panan bɔ̈ nhial, ka lëu ba support. Because I went through a lot in music. Since 2011, an arun ke 9 ëmënë, kɛn tɔ̈ music yic. Ku kënë aca understand, nɔŋ kɔc kɔ̈k bɔ̈ nhial, kɔc bɔ̈ nhial, acan ke music den aca understand. So situation tɔ̈ ke thïn, anyiɛɛi. Na ye kë lëu ba lëu, ka lëu ba kuɔny mɛnhkɛi, yen panan ke bɔ̈ nhial, ka lëu ba kony. Yen kë ba lëu, kë ba kuɔny yen, ka lëu ba kuɔny yen. So ku yïn raan ku bä nhial, so kïn ye rɔt thany kɔc. Cï man na nɔŋ kë ye yök ba kuɔny yïn, just come to me and I will support you. Support ya ba yen yïn, either ye din bu ker tök, or ye kë ba looi, ku ye kë ba lëu, ka lëu ba kuɔny yïn ya. So kënë atɔ̈ ya. So, guɔdɛ ye KK man ba luel, ye luel an lääu, kë cɔl support yen ke tääu an thïn. So, yïn KK man ba yïn raan töŋ kɔc wën cï tɔ̈ music industry, but nɛŋ kɔc ke piɛc bɛ̈n nhial. So, yöŋ ye tïŋ ke pen music da la tueŋ. Can ca luel wën ɣɛn, an nɛŋ videos luɔi ɛn ke thïn. So, ku an nɛŋ diɛɛr kɔ̈k bɔ̈ bï kaman. So, yöŋ ye tïŋ ke pen music da la tueŋ wo South Sudanese, ama wo ye Jiëŋ. So, ke wo ye Jiëŋ music da piɛth, yïn Deŋ, acïn first interview bu looi wan yïn, the first interview wan acu looi, ku the same question ca thiëc man yen ke wan ca thiëc ɛn, but adhiac ba ŋot ke lëk kɔc kɔ̈k, maybe kɔc ke cï daai wan lë ba luel week, kë lëu buk looi ke wɔ Jiëŋ community, community da ya luel ɣɔn yïn Deŋ akac kën wɔɔk, community da akac kën wɔɔk. So ke wɔ panɛn akɔɔr bu mat, ku bu support ye community da bu yen wɔ, yïk kuɔny wɔɔk, bu ya ŋadi, bu ya nyiɛl aloi, cï man acï ɛn bɛ̈n nhial ëköölë. Kɔc Jɔŋlei ku luel KK acuk support, ka nɔŋ piɛth wën lëu ba la looi wën, ban music de cuɔr, ba cuɔr tueŋ. So kë lëu ba lɛ̈k panɛn, ke panɛn kër cï man diɛnë. So na cï support, just do something that bï ŋot ke cuɔr tueŋ, bï lɛɛt Deŋ, ben kɔc kuɔ ben ke ŋot ke proud, ku bï support cï yen yïn, ben ke piɔ̈ɔ̈th miɛr, ku du music du, du be la dhuɔ̈k piny. Lɛɛr tueŋ, lɛɛr tueŋ. So yen ke kë lëu ba luel yïn Deŋ. Piɛth bu music da lɛɛr tueŋ, ku bu mat, bu music bu lɛɛr tueŋ. A good, a good. So, yïn KK man bat, ɛn point ca jɔ duɔ ja thok tën ma. So, panɛn juëc ake bɛ̈i nhial, ë ya gɔl Nakuru tën Uganda tën nou. So, ku kɔc juëc acïn changes. Yïn ë raan ë luɔi show ëköölë. So, amiäk kööl yïn ŋot kï kɔɔr wok recording. So, yöŋ na dek luel about point cït kënë. Lëu ba kɔc encourage dï can nɛŋ panɛn juëc daai man. So, ku wɛ̈t dek luel ye kööl ke wɛ̈t panɛn, alëu bï fan kun alëu bï ke miɛt piɔ̈ɔ̈th. So, yöŋ na dek lɛ̈k keek. So, kë lëu ba lɛ̈k panɛn, alëu ba lɛ̈k keek. My brothers, na cï support ku cï bɛ̈n nhial community, kïn looi kë wën bï lɛɛr tueŋ. Looi kë wën bï music du bɛ juaar, ku du kë wën looi, kë wën bï la dhuɔ̈k piny. Na cï support, Ku ye dream, ku ye talent adil, ë talent ke yïn, ë yïn wëukë. So, kë yïn looi kë wën bï lɛ̈k tueŋ. Du wëukë, du lɔ use kɔ̈k. Use it ke music. Kë yïn ke music ku ye talent, aye use ke music. Yen bï ne luɔi use. So, alë ba lueel ya. Mïth ke cie, just na cï support, kin support dun music, ke lui music, ke music yïn yï kakë, just loi ke ka music. Du yïn ke kɔ̈k kun ke la loi, du yïn ke la lui ŋu, ku du yïn ke la lui ŋu. Lui yïn ke ye music, bïn music du bïn e cuɔr. So, ŋke lë ba lɛ panɛn. Cï ke support. Next song. So, wala next song, kënë atɔ̈ ya. Next song, Yen cie gut ë kek. Dɛu cï cuɔl ë miɔt tök, ɛn ya jɔn yï baŋ. Gubal bï wala wan Yen Aliɛr, an bï din tök aba kɔn play, din tök aba tääu. Ku buk la tueŋ. Yen we baai, din aye cɔl pïïr, aye luel pïïr, yen ka rëër piny nɔm, na piɛ̈r, kïn bï naŋ këdu. So, yen ke din lë ba lɛ̈k wek ya, din yen aba play mɛn, aye cɔl pïïr, yen ka rëër piny nɔm. Diɛt cak ker, ke apart from din diɛt wën nyï wek ke ɛn, nɔn diɛt juëc ke cak ker. Ɣɔn ŋot ɛn kën guɔ nyï, or ɛn ŋot ɛn man ɛn kën nyï. So, din aye cɔl pïïr, pïïr ka rëër piny nɔm, na piɛ̈r mi na. I want to tell them, say, I'm a king. Yeah, man. Konka music, yeah. Cakë tïŋ acï kuany kuny rac. So, aye luel të pïïr yïn piny nɔm kï mi naŋ këdu. Kï mi naŋ këdu. Ye nin, ye col, në nɔm dhurup, ye nyɔŋ, yɔŋ yïn. Mi naŋ këdu. Ke ma bä naŋ këdu. Yes. So, ba jɔŋ ŋor ku jɔ kër yï röl yïn ke man abat. Ayen we panda, we cak lec arëët we kɔc daai, we kɔc ke dï daai. So, we cak lec arëët we kɔc tɔ̈ wën ɛn, we lɛc kek arëët. Kë cï 531. Ku luɔikë share, luɔikë share, can be kɔc ke bï yo. Can na cïn të ye wɔ daai yök, acan bur lɛ wel, we baai. So, we kɔc ke 45 cak tïŋ tɛ̈n, luɔikë share, acan be kɔc kɔ̈k bïk la yök ke luɛɛl, message luɛɛl, bï kɔc bïk la yök. Kë ya luel, ye dïn ye luel, aye luel pïïr yen ka rëër piny nɔm. Na piɛɛr yïn bï naŋ këdu. Na ca thou ka cïn këdun ye bɛ yök, yïn cï lɔ piny, yïn cï lɔ tiɔp, cïn kë ye bɛ yök. But nɔŋ kɔc pïïr ëbɛ̈n, aya lɛ̈k keek, pïïr yen ka rëër piny nɔm. Na piɛɛr yïn bï naŋ këdu, ye nin piny, Kïn bï naŋ këdu kööl tök, ŋot yïn pïïr, kïn bï naŋ këdu. So aya luel pïïr yen ke important piny nɔm. Na pïïr yïn bï naŋ këdu, yen ke title of the song, ku yen ke ke ye dït aye luel. Ye lɔ̈ŋ në pïïrdu, bï Nhialic bï yïn cɔ pïïr. Yïn bï këdu aba yök, kë kɔɔr piɔ̈ndu aba yök, yï lɔ̈ŋ pïïrdu, nyankɛ̈i ku wänmääth ku mama ku baba. Agut kɔc kɔ̈k. So, yak lɔ̈ŋ pïïrduɔn, bï Nhialic bï we cɔ pïïr, ku bäk käkuɔn kɔɔr, ka kɔɔr piɔ̈thkuɔn ke, bäk ke yök. So, ŋke lëu ba lɛ̈k wek, yïn Deŋ. So, dïn diɛ̈ jam pïïr, pïïr yïn ka röt piny nɔm, na pïïr yïn bï naŋ këdu. Ye cɔɔr, ke ye ŋɔl, ke ye ŋu, ke ye ŋu, yïn bï naŋ këdu kööl tök. Ye mɛnh abaar. Ye mɛnh abaar. Ye tiŋ cï baar. Yes. Raan ëbɛ̈n pïïr piny nɔm wɛ̈ɛ̈i, yïn bï naŋ këdu kööl pïïr yïn. Ca lɛ̈k wën hope song ë ke nhiɛɛr ke man abat ke. So yïn ke man abat ba jɔ ŋot ku jɔ ker yï röl. Ku yïn raan diɛɛr request piny tënë, so abak lɔ tuɔi yïn baden. Ë pïïr yen ril në piny nɔm, ë pïïr yen ril në piny nɔm. Të pïïr yïn ke yïn bï naŋ këdu, të pïïr yïn ke yïn bï naŋ käku. Aya yauma em fi dunia, aya yauma em fi dunia. Të pïïr yïn ke yïn bï naŋ këdu, të pïïr yïn ke yïn bï naŋ käku. So yen ke chorus. Na kɔɔr ba full song ba jäl yök, yïn just number diɛ̈ ke wën ca gam, yïn ke my WhatsApp number. Na kɔɔr music, music KK, just luɔi an inbox, ku dïn kɔɔr aba tuɔi yïn, or diɛɛr cï aba ke tuɔi yïn, because wɔ cïn dhaman, ku acïn ka juëc wën lëu buk ke luel arëët, ku we ca ke lec. Diɛɛr kɔ̈k abɔ̈. Wɔ cï döŋ 25 minutes buk thök. So yïn KK man abat, kë cï diɛɛr ke 31 acak yök, but diɛɛr kɔ̈k akën ke dhiɛɛr yök. So, yöŋ na dïk lɛ fan ku cän fan ku atit piny nɔm ageer ëbɛ̈n. Ke amin piny nɔm ageer, atit Nimule, atit Kampala, atit Nakuru, Eldoret, Nairobi, Juba, Panyagoor. So, ku kɔc juëc daai tën kaman. So, ye cïk yï bï album ye door, cän ca tïŋ wän yïn loi diɛɛr kɔ̈k, Gäräŋ nɔŋ Col Gäräŋ Awan. Ye cïk yï bï album ye door ba lony tënou? Cän kë rëër wun aye ŋɛk rɔt kɔc thunde, ku bï ŋɛk rɔt yiën wɛɛr kɛ̈k diëër lɔ. Ya, e yen yïn Deŋ, we my fan, ku jɔl a kɔc daai, friends, families. So we ca ke lec arëët, kë lëu ba lɛ̈k wek, lëu ba luel, KK man abat, anɔŋ 2020 album. Yen ke kër nhial ca luɔi sample, ë cɔl Yïn ba ya bom, të cɔk wɔk dhiɔp. Yen ke title of the album, cɔl Yïn ba ya bom, ku jɔl a diɛɛr kɔ̈k bï bɛ̈n alɛ. Anɔŋ dïn bï yɛn aliɛr gur tënë, abï gur ya. A cɔl Abaŋ cï lec pɛɛi, Abaŋ cï lec ken, kë cï lec kuel. So, ë kën atɔ̈ ya yïn Deŋ. So, kë lëu ba lɛ̈k fan cë, we nhiaar kek arëët, we kɔc nhiaar music diɛ̈, we nhiaar kek, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë wek, Nhialic abï wek ka cɔ piɔl gup, ku bäk kuɛn bï guɔ̈p pial aya, acan bäk diɛɛr kɔ̈k ŋot ke bɔ̈, bäk ŋot ke piɛŋ keek. We ca ke lec arëët, yɛn aliɛr, abï music abï gur yïn Deŋ, the last song bï yɛn aliɛr gur, organ live. Atɔ̈, so ŋuɔt ke we tït ku lak luɔi share can bï kɔc kɔ̈k bï ke yök. Yeah. Abaŋ cï lec pɛɛi, abaŋ cï lec ken, la kuel nhial. Hey! Turu, turu nhial, nyan de panda, abaŋ cï lec pɛɛi, nyan abaŋ cï lec ken, këdiɛ̈n cï. Ai la rip, Malim Yen Aliɛr, Ustaz Yen Aliɛr. Abaŋ. Ai la rip. DJ Yen Aliɛr, Malim. Abaŋ cï lec pɛɛi nhiar, abaŋ cï lec kɛn, këdiɛ̈n cï lec kuɛl nhial. Abaŋ cï lec pɛɛi nhiar, abaŋ cï lec kɛn, këdiɛ̈n cï lec kuɛl nhial. Nyan de panda ku cuk röt piŋ, nyan de wut jale ku cuk röt nhial. Nyan de panda ku cuk röt lɔny, nyan de panda ku cuk röt piŋ, nyan de wut jale ku cuk röt nhial. Nyan de panda ku cuk röt lɔny. Ai la rip. Larif, Ustaz Yen Aliɛr. Të can la tɛc wɔ gɔu ke yïn ya ta, të can la tɛc wɔ gɔu ke yïn ya ta ko. Suradu ë bɛ̈n ɣɛn, suradu apuɔc wɔ gɔu wɛɛri, abaŋ jɔ dheŋ ka cï kuur. Këdiɛn ë lec ka thɔŋ lec bɛ̈n ë cïïr, mama yïn ca rac nɔm. Aya nhiar ku buk jɔk wɔ yïn ma, aya nhiar ku buk cɛn wɔ yïn. Abibi yïn ca rac nɔm, aya nhiar ku buk jɔk wɔ yïn ma, aya nhiar ku buk cɛn wɔ yïn. Abaŋ cï lɛc bɛ̈i nhiar, abaŋ cï lɛc kɛn, këdiɛn cï lɛc wël nhial. Abaŋ cï lɛc bɛ̈i nhiar, abaŋ cï lɛc kɛn, këdiɛn cï lɛc wël nhial. Nyan de panda ku cuk röt piŋ, nyan de wun jale ku cuk röt nhiaar, nyan de panda ku cuk röt lɔc, nyan de panda ku cuk röt piŋ, nyan de wun jale ku cuk röt nhiaar, nyan de panda ku cuk röt lɔc. Hai Larif, Ustaz Yen Aliɛr, Malim Yen Aliɛr. Deŋ Gɔny Than Jök. Hai Larif. Luɔikë share. Conquer music to the world. Tiɛŋ anïn nyan panda, loko piɔn diɛ jäl ke yïn nyan wun juëc. Ɛn jɛ piɔl anyuc pan cɔl juëc. Ɛn ë piɔ̈u miɛt të can ni tïŋ, ɛn ë wec ayɔ të can ni tïŋ. Nhialic madhɔl ka ya leec, në kë can ruai ë wa wut juëc. Nhialic madhɔl ka ya leec, në kë can ruai wa kuan anyiɛth. Baŋ cï lɛc bɛ̈i nhiar, abaŋ cï lɛc kɛn, këdiɛn cï lɛc wël nhial. Cï lɛc bɛ̈i nhiar, abaŋ cï lɛc kɛn, këdiɛn cï lɛc wël nhial. Nyan de panda ku cuk röt piŋ, nyan de wut jale ku cuk röt nhiaar, nyan de panda ku cuk röt lɔc. Yo. Ustaz Yen Aliɛr, Malim Yen Aliɛr. Nyan de panda ku cuk röt lɔc. Ai la rip. Yo, yo. Ëlënë ke man about Congo music to the world. To the world, yeah, man. So, e management den. Yeah. Ajuëc thïn cï man wun cï we piŋ kɔc kɔ̈k atɔ̈ Kampala, yï kën atɔ̈ Khartoum. Yeah. Ku tɛ̈dɛŋ soon bï nɛŋ kɔc bï tɔ̈ sign yï Jamaica. Tɛ̈dɛŋ we lo join. To the world, so, yeah. Before bï wo thök, ye cïk nɛŋ song cuk wan. Yeah. So, din cï döŋ ë din miɔɔrdiɛ, ë cɔl Magɔk. Ɛn ë raan Magɔk. Magɔk Mabiöör. In ke miɔɔrdiɛn yan waar, cï baba wo yiɛn ɛn, cï wɔ ya kɛn koor. So, miɔɔr kënë yan piɔ̈u miɛr, ku aya nhiaar ba wärɛɛk miɔɔrdiɛ, ba ke kɛr week, ku buk jal at the end of the interview. Yïn ca lɛc yïn Deŋ. Yen aye luel, kɔc daai ëbën, we cuk leec dhaman duɔn cak nɔ̈k wook. Acï kë cï raan 580 cï luɔi reach. So, yeah, ba ya yöt jiɛl thok ba den. Ke yï raan 300 yen ye reach kɔc wɔ tɔ̈ live. But ye kööl acï ɣet. So, ke kënë we yak leec, ku ya luɔi yak luɔi follow. Anytime yan bɛ live, ye pan nhiar guɔ, ye pan man, ke luɔi share. Ke man ba, moro yo, it's okay, ja don don, don jam yo. Jam yo de da don, jam yo de jam kwete, ma go ma wa, nyol wa le chinum. Jam yo de da don, jam yo de jam kwete, ma go ma wa, nyol wa le chinum. Jam yo de da don, jam yo de jam kwete, ma go ma wa, nyol wa le chinum. Jam yo de da don, jam yo de jam kwete, ma go ma wa, nyol wa le chinum. Jam yo de da don, jam yo de jam kwete, ma go ma wa, nyol wa le chinum. Jam yo de da don, ma go de jam lony, ja chiege jam ka ber. Jam yo de da don, Magɔŋ de jalony, ca ciek ë cam ka bɛ̈ɛ̈r. Amiɔɔt ye daat tuuc, Magɔŋ de jalony, ca ciek ë cam ka bɛ̈ɛ̈r. Muɔc cam toc, ca yic lony, ca ciek tɔ̈ piny. Puɔc ye nyuɔ̈th ke wɛl ke tonyden, ca yic lony Magɔŋ wa. Puɔnydiɛn ca nyuɔ̈th ë cïï nɔm, puɔny nyuɔ̈th abï nyaai cuɛ̈ɛ̈r. Muɔc cam toc, ca yic lony, ca ciek tɔ̈ piny. Puɔny ye nyuɔ̈th ke wɛl ke tonyden. So, cak piŋ ke luel cï lony ë ciëk, ayï deŋ kɔc ke, ayï deŋ kɔc ke jam thïn ya. So, ë din piɛth arëtic. So, alɔk luel kɔc Makër piny, kɔc jam mit piɔ̈ɔ̈th yï nyan wut Jale. Yeah. Yen nyan wut Jale miɛɛr kɔc juëc. So, kënë, ë yen ke man abac. So, yïn ca lec yïn ke can ca cɔt ye ca piŋ, ku ca bɛ̈n ye köölë. Yeah. Ku yïn Maŋor kï ca liɛt tënë piɛl, ë kɛn album piŋ abac ke ca luɔi release. So, album du bɛ̈n aba bɛ a luɔi release nɔŋ wok. So, anɔŋ wɛ̈t ba jɔl ë management Ajak Guɔŋ Media Production. So, ka lë ba jɔ mar, ku buk jal thök, anɔŋ kë thiin bï yen mar. Yen tën kaman aye luel të kɔc bïn din gur, ku bï piŋ run kɔ̈k ke thith bï bɛ̈n, kï bɛ̈i din de nɔŋ yïn. So, bɛ̈i dït nɔŋ en, abï bɛ guɔ̈r yïn apiɛth. So, ba ja management da, ba ja. So, kë luɛɛl, Ajak Guɔŋ Media, aca lec arët, acan ë walɛɛr bï ku wɔ panɛn, kɔc kuc wɔ, kɔc wɔ piŋ, bï wɔ tïŋ. So, Ajak Guɔŋ Media, alɛc arët, ku alɔ appreciate lon cï ka invited, ku ca bɛ̈n studio denic, amit piɔ̈u arët, can cak a cɔl, ku ŋuɔt kë wɔ lui continue, wɔ ke panɛn ke Junub Sudan, panɛn ke Jonglei, panɛn ke Equatoria, panɛn juëc kɔ̈k tɔ̈ piny nɔm, bäk ke ya bɛ̈i, acan bäk ke nyuɔ̈th kɔc, bï kɔc kuɔ bï ke tïŋ, ku jɔl a kɔc ke piny nɔm ëbɛ̈n bï ke tïŋ. So lon luɔi ka piɛth, we ca ke lec arëtic, Nhialic abï tɔ̈ ke week, ku londuɔn abï ŋot ke cath piɛth, ya dɛ̈ yïn Deŋ Gɔc, Nhialic abï tɔ̈ ke yï, ku lon loi, ë lon piɛth arët, lon wɔ nyuɔ̈th baai, lon wɔ nyuɔ̈th piny nɔm, bï piny nɔm bï wɔ tïŋ. So Ajak Guɔŋ Media alɛc arët, thank you so much. We kɔc Ajak Guɔŋ Media Production, we lɛc kek arët, ku anhiaar ca tɔ̈ wën week, ku an bï ŋot ɛn bɔ̈, yen dhaman can album diɛ can thöl, an lui album, 2020 album, cak ama rɛɛc baai, cïn piny nɔm riääk, coronavirus, ka cïn problem. I'm working on my album, ku album bɛ̈n bï, luɔi ke ɛn follow on my page, KK Manabat. Twitter. Luɔi ke ɛn follow on Twitter, Instagram, KK Manabat, KY, KY Manabat. So, kënë atɔ̈ ya. So, we ca ke lec arët, yïn Deŋ, kek lɛ ba luel. DJ Yen Aliɛr kek në, na ye panan kɔɔr bï dindu bï gur, ku ye din bï kɔɔr bï tɔ̈, bï nɔŋ Yen Aliɛr, Yen Aliɛr tɔ̈ të cɔl Nile Production, yen ka tɔ̈ kën thïn. So Nile Production is studio, yen tɔ̈ raan ë cɔl producer Mike Col Garaŋ. So atɔ̈ kënë DJ Yen Aliɛr. Na ca Mike ca yök, ke yïn bï DJ Yen aba yök. Na ca yök, ke yïn bï DJ Yen aba yök. Na ca Deŋ Gɔc ca yök, ke yïn bï DJ Yen alë ba yök. So kënë atɔ̈ ya. We ca ke lec. So we kɔc daai, ke man bar ca lec, cï këdäŋ cï ca ciek yic. Ë suppose buk thök 1 hour and 30 minutes, ku 1 hour 18 man. So cuk ŋiɛc looi ke short. Kɔc juëc anëŋ an ke bï ke ye la thïn, but acï ke mai piny min tɔ̈ wën. So yïn cï tëët yïn ke min miäkdu lueel yen yïn bï bɛ̈n. So kɔc juëc acï tëët. So yïn Yen Aliɛr në kɔc jam piny. Ë piath ba rɔt lɛ̈k wok da, yï gɔl londu na. Yen Aliɛr ba den raan koor, ku man of few word cie jam, jam dïït. So bï la tueŋ. That's a good thing to be very good, okay. Okay. Now, yeah, I know. Okay. Ayen, Nile Production, kere studio. So, aye, Yen Aliɛr aye lueel, bï ya interview Nile, të lek bɛ̈r ya kën Col Garaŋ Awan. Anën dhaman ca tääu keek. So producers abak jɔ wïc cɔl dhaman bɛ̈n. But man ë panɛn aye lueel interview Col ye köölë. Man yen ke man abat. Rin ka Col ayaŋ ke pɛ̈u wet piɛŋ en ke. So ka ye lueel rin ca. En ke Yen Aliɛr. Nin din wën kɔc bï gur. Ke bɛ̈i nɔŋ en. So wo cï bɛ ɣet mec. But din kɔ̈k kɔ̈k jɔ play. Din kɔ̈k play ne. Okay. Ke man la. Nile Production, Magɔŋ Dït Ajɔk, Taŋ Bil Jɔk. Acïn kë thum në kɔ̈r, acïn kë thum në tïŋ ë nɔ̈ɔ̈du. Acïn kë thum në kɔ̈r, acïn kë thum në tïŋ ë nɔ̈ɔ̈du. Acïn kë thum në tïŋ ë nɔ̈ɔ̈du. Acïn kë thum në tïŋ ë nɔ̈ɔ̈du. Ëlë yï ka ka cä Majök tɔ̈ tiŋ në nɛn Madin Jɔl Makuei. Biɔŋ ca lec pandït Lual Buk.